posachedwa apa takupasirani pemphero limene busa wina wa Pemphera lero lino kundilande mu mzinda wa Blantyre pamene chipani cha LEF cha Dr. David Mbewe chikuchitisa msonkhano. Koma musanaonere pemphero limeneli taonerani kaye imene president ya chipani chimenechi cha LEF adafikira ku msonkhano umenewu. Kenako zikatha zimenezo muonera pemphero limene akhale akufika pano. Galimoto zimezi sikuti zilipo zambiri mdziko muno. Ayi ndizochepa zikoti siza anthu ambaye sizoti ine ndero olotandira beshoni ndikakwanise ndi galimoto za anthu ndi ambewe galimoto zimene amayendera ndi zimenezi komanso namba zoti amagulisa magalimoto ambewe business yawo so ina akuti amagulisa galimoto ndi galimoto zake zimenezi amaoneka kuti ndi munthu wama standards olo nyumba imene amakhala bulani si amasewera ili kuphiri kumana kuti ukafika umeneko umayina uduse mageti mwina kwana 6 kuti ukafika umeneko ndi munthu amene ali ma standards ake samalola zachisawawa yaye. Iyayi ameneyo ndi nzathu Isaac Salima kunena kuti galimoto imene iyayi sali mu hama moto yayi ali mu inanso koma siyawambaso siyawamba ine ndimaona ngati ali mu hama koma ali mu inanso galimoto ziwiri koma zamphamvu ndi bulani ndi galimoto zimene kuziphatikiza atu sikuti ni change yayi ni ndalama za Nkhani nditu akuoneka kuti ife timaona ngati akwera hamayo koma hamayo yangu aperekeza ndi komvo yamphamvu. Galimoto zapamwamba zimene zanyamula Prophet Dr. David Zona detu Pemphero lefoye jiswe kuluma ntengo wanse wa Chikangawa zona ndetu David Mbewe President atuna meneo Dr. Mbewe mozi lima ya kunyumba Mbewe ili nao pompano ulemo wano detu bwana kanya marasi ayi akoneka watitsulo akoneka nyamara atitsulo
no komano ine one thing chimene chikundipatsa chidwi chipanichi achikhazikitsa mwezi wa January chaka chino mmene amanenera mzanga Isaac Salima simukayembekezera kunena kuti by now mwina atha kumakhala ndi organization ya mtundu ngati uwu zikuonetsa ngati kuti akuchitabe zinthu zamphamvu kumeneko. Ukuona jani mzanga Isaac? Ndikuona kwambiri mwina chikondi komanso mwina commitment imene ambiri ali nayo kwambiri kwa ambewe. Plan anthu amene akuoneka kuti ndi anthu amene mwina ali ndi zawo komano asankha kugwira ntchito ndi ambewe. Ndi anthu amene amapemphera nawo limodzi enawo komanso enawo ndoti mwina angwadziwa kumene komano abwera ndi chikondi chimene ali nacho. Ndiye tione kuti kodi anthuwa atibweresera uthenga otani kumasana uno. Iyayi mlendo amene timamuyembekezera wafika pano pa Nyambadwe ground. Pinki paliponse. Mmene amafunsa Isaac mmene amatsekulira chipani chimene amene amachikhazikitsa mjanuwari kuti akatenga certificate yawo amakhazika pafundo yonena kuti yakwana nthawi yonena kuti amalawi apange embrace new ideas. Amatero kunena kuti pakhale ma new ideas. Timawuza anthu kunena kuti pa 6 July chaka chilichonse tikondwera kuti takwanitsa zaka mwakuti. Kodi timakhala ndi ufulu wa ndale okha chifukwa chani osakhala ndi ufulu pachuma? So akumaoneka ngati kuti iwowo akudzadula msinga mavuto achuma zimene amalawi akumana nazo. Ndi munthuso mmodzi amene inu makonda kunena kuti kamwa yawo imakhala ngati kuti ilibe ma edit button. Amakonda kutsuka kamwa ndithu. Ndi munthu ujonena kuti amalankhula za paere. So ndikukhulupiriranso kuno timva zambiri kuchokera kwa iwo kuti kunena kuti chitsogolo akupita mwa mtundu wanji. Kodi ikukhala ngati bandi yakutchalichi? Ikukhala ngati choncho ukaona anyamata ake amene akuvina najama ikonda kuimba magulu a play team. Ndi akuoneka kuti anthu akumpingo kwawonso anawapasa support kwambiri. Ndimakamba ndimacheza ndi mzanga usanayambe mwambo umenewo kuti akuti ambiri amachokanso ku church. Ndi anthu zambiri za chipani chimene ndi za ku church. Ndi mwina zili ngati chipani cha DPP ndi mulakho kapena kuti sungasiyanisa. Mzanga John Pamkuku ukuona jani pamene wakhalapo? Kuchita kwamene akutimvera pa wireless. Ine mwina nkoyamba kuwaona mwina Prophet Mbewe akuyenda ndi maya kwawo amene mwachita establish ndi amaya kwawo. Ndimamva kutsogoloko mmene akufotokozera kuti inenso nkoyamba kwaona amayu. Yes. So zikuoneka ngati kuti mwina anawamba kumaonetsera kutsogolo kunena kuti nakasuti okhala first lady. Kwa ine ndafunsanso paja. Ndafunsa kuti kodi amayi tidzaona liti amayi. Yes. So mwina popeza ndi mpando uwu athu mwina kuthamangira kusanjikaku ndiye kuti athu okhala a future first lady anthu azaoneratu. So mina anenda kutsogoloko akhanga kuti amene wanda maimbe mwachita confirm alankhula kutsogoloko ndiye tikunena zimene alankhula kutsogolo. Chabwino msonkhano wafika pano tinene kunena kuti inenso nkoyamba kuwaona Mai Mbewe koma ndale zimatulutsa wanthu. Ukumbukira a vice president ausa adayilonera kuti upanikizika wandakakamizika kuti ndiyende ndi mayi kuno. So anthu amambo olo Mai Salima tidzaona posira. Mai Salima tidzaona. Mwaona ngati mukakamizika kalimene tidzaonere Mai band. Kapena Mai Pamkuku taona posira pa Mai Pamkuku. Amaoneka. Tikuperekeni tsopano ku Nsanjaku kuti tiutsatire mwambo umenewu chipani cha Liberation for Economic Freedom chotsogozedwa ndi Prophet Dr. David Mbewe amene abwera pano MC achula ati dzinaonda alinda atero ya Mailinda Mbewe. Chabwino. Ine nkoyamba kwaona. Ndikuti maina aufana naso ndi maibanda. Si Linda Mbewe. Linda. Tikuperekeni ku Nsanjaku kuti tiutsatire the Master of Ceremonies has taken his position. Tiutsatire mwambo. We have more analysis and conversation msonkhano ukatha. Tikuperekeni ku Nsanjaku. Komanso amai ndi abambo osayiwalanso Ref Youth Molalo.
ife zona ndi tuli mochoncho tiyambe mwambo wathu ndi pemphero limene atipempherere ndi Bishop Kachenje. A Bishop Kachenje atipempherere kutisegurira mwambo wathu umenewo. Zikomo. Tieni tonse tipemphere. Atate Jehova, tati kulemekezeni ifeyo, tati tikupaseni ulemu ni matamando chifukwa mmatikonda. Yehova tikuti zikomo chifukwa munatipasa ziko lokoma limene Yehova tate msina la Yesu Kristu mwana Mulungu wa moyo lili la mkaka ndi uchi. Komatu tate nthawi ya mazulono tili nacho chidandaulo. Ziko lathu Ambuye tikukhala mofinyika. Atate tikumva ululu. Anthu ena tate mtendere tilibe. Ena ziko ili akugonera chiteze chomwe chibadwire cha ziko ili la Malawi. Ambuye anthu sanadyepo chiteze. Nkhani ya chuma yavuta. Katangale wakula ziko lathu. Yehova Mulungu wa Israeli, musakhale chete ku ziko lathu la Malawi. Katangale wakula kwambiri ziko lathu. Ziphuphu zakula ku ziko lathu. Komanso tate usogoleri limene tili nawo. Yehova ndiwo uma mitima. Pamene ena Yehova akugona ndi njala, akudya chiteze, iwo ali bize kuononga chuma dziko lino. Yehova Mulungu wa Israeli, ndikugwada kunsi kwa mapazi anu. Yehova musakhale chete ku ziko lathu la Malawi. Baba musakhale chete. Tona ni imfa zozizimusa. Yehova padakali pano tilibe yankho chifukwa cha ngozi imene lachitika, ngozi ya ndege. Tikudikira inu Yehova kuti muyike kena kalikose pa mbalambanda. Yehova Mulungu wa Israeli, Yehova tate wanga, musakhale chete ku ziko lathu la Malawi. Ndipembezelo ndi pemphero langa muchite chimene mudachita ndi Sauli. Sauli atalephera kumvera malamulo anu, mudansisa ndipo munamtenga Davide kukhala pamenepo. Suyu Davide tate. Yehova suyu Davide. Ndikupemphera mu dzina la Yesu. Ndipo Yehova musakhale chete. Onse amene adachita Yehova chiwembu cha Chikangawa, pipi ya wapese. Pipi ya wapese. Ayambe kusowa mtendere mu dzina la Yesu Kristu mwana Mulungu wa moyo. Ndipo ndikupemphera stroke yambe kuagwira sopano. Stroke yambe kuagwira sopano. Ambuye stroke yambe kuagwira mu dzina loti Yesu Kristu mwana Mulungu wa moyo. Ndipo tate mu dzina la Yesu kuyambira lero yense amene adadya ndalama za fertilizer, nthenda za chilendo zimpeze. Fwa anthu tikuvutika ziko ili mu dzina loti Yesu Kristu ine ndapemphera. Fwa inu Yehova mumandimva. Yehova musakhale chete kwa anthu ankhazawa mu dzina loposa mayina onse lakuti Yesu Kristu ndapemphera ndi kuyamika. Amen. Zikomo kwambiri. Pemphero la mphamvu, komanso pemphero la chilimbikiso, komanso pemphero la chiweruzo. Amene odi ziyakanthedi amene aononga zikoli, amene akuononga zikoli. Nthenda zosiyana-siyana ziyakanthe, zisasiye. Ana akuvutika, makolo akuvutika chifukwa cha anthu ena ake amene angozikundikira koma kulepheranso kugwira chino ziko lino kulipitisa pasogolo. Tsiku la lero tabweresa ndithu
Katundu amene akufuna kutiuza kuti kodi akufuna kuwombola motani dziko lathu lino la Malawi. Amene one ndi Dr. David Mbewu amene tinawo pano. Chiswe chachikulu chimene chabwera pano. Tonse tipange chonchi. Tonse amene tili Dr. David Mbewu tipange chonchi. Left. Left. Dr. David Mbewu. Left. Umulundi mmene zilili mu mzinda wa Blantyre pamene chipani cha LEF chikuchitisa msonkhano ndipo umu ndi mmene anafikira president wa chipani chimenechi komanso